PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ Cherry Mobile Value Your Lifestyleสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ Z Answer ชุมชนคนดาวเทียมของเรานะคะในวันสบายๆแบบนี้ค่ะที่เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักช่องบนทีวีดาวเทียมนะคะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้มีอยู่เยอะแยะมากมายหลากหลายช่องแข่งกันด้วยคุณภาพล้วนๆค่ะโดยเฉพาะช่องหนังนะคะซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเสิร์ฟทุกรูปแบบทั้งหนังจีนไทยฝรั่งและล่าสุดค่ะมีอินเดียจากบอลิวูดบางคนอาจจะสงสัยบอลิวูดคืออะไรเคยได้ยินแต่ฮอลลีวูดตั้งใจฟังให้ดีค่ะเพราะนิกจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักช่องซีหนังที่เขาบอกว่ารวบรวมหนังอินเดียที่เป็นระดับบอลิวูดไว้เยอะแยะมากมายค่ะและตลอด24ชั่วโมงเขาพากย์ไทยด้วยนะคะในเบรกแรกนี้ค่ะนิกจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักช่องซีหนังนะคะผ่านมุมมองของผู้บริหารหญิงคนเก่งค่ะถึงคอนเซปต์แนวนโยบายของการนำหนังคุณภาพระดับบอลิวูดจากประเทศอินเดียให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบง่ายๆนะคะผ่านแพ็กเกจของ PSI CTH ค่ะจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ As you are aware that Bollywood is one of the biggest properties that worldwide now people are enjoying, liking, and it's one of the biggest industry. In fact, it is bigger than Hollywood in terms of numbers, as far as number of tickets sold is concerned. We in the Bollywood movies sell tickets around 4 billion tickets compared to 3 billion tickets of Hollywood. So in sheer number, maybe not cost wise, but sheer numbers, Bollywood is much bigger, and that is why we are one of the biggest Indian media companies and custodians of this property. Hence it was a natural extension to the fact that we should launch a channel in Thailand is Bollywood, and one of the main reasons to launch this channel in Thailand is that India and Thailand share so many cultural similarities that ultimately the stories, the culture, what is portrayed in Bollywood is something that the Thai audience is wanting to watch, and that is what our research showed us. Our research said that people in Thailand want to watch Bollywood, but they don't have access to it. Hence it was a very, very natural extension of our business to come to Thailand and showcase our Bollywood movies. Movie industry in Thailand is, I think, at a very nascent stage compared to Bollywood and Hollywood. Frankly, I believe that it's not fair to compare both of them because the reason being the sheer size of from where Bollywood is coming and from where Thai movies are coming. The sheer size of both countries is only so vastly different that I think it's not fair to compare. But the best thing is that amongst our culture, the Thai people and Indian people are so similar in the way they watch entertainment. Even the Thai people are so interested to watch movies. It's part of their life. Today they are watching not only Thai movies, they're watching Korean, Chinese, Hollywood and Bollywood. Hence, though it's not fair to compare, but Bollywood is definitely one of the choices that we feel that Thai people should be exposed to. Hence this channel is something that I'm sure will be very, very popular among Thai people. We have the same family values, and
we share the same kind of family culture. What India has and what Thailand has, it is completely same. The stories that are shown in Bollywood, which are like, you know, whether it's romance, drama, family, these kind of movies, these kind of themes are very, very similar to what Thai people experience and the way they live. So which I think connects to them really well. The you know, the Bollywood movies, the stories, the plot of the Bollywood movies is something that connects to the heart of the Thai people. Pay TV business is comparatively very small in Thailand, but worldwide, if people have to watch good content, it will have to be, people in Thailand will also have to migrate to pay TV, because the content cost and you know, the production values will not be, only the advertising sales will not be able to suffice, which we feel and we are very confident, like how it has moved in the world, the same way it will move in Thailand also. Thai people are also are used to watching very good content, quality content. Thai people are very used to watching quality content. I am sure they, in future also, they would want to watch even better content. So we feel, though currently it's moving at a slow pace, but we are very confident that the pay TV industry will move very fast, and very soon, you know, people of Thailand will get used to the pay TV model business. Yes, there is a possibility, because we also believe our content is so good that you know, we will definitely attract advertisers. But as a business model, because we are a pay TV organization, we are a pay TV company, and worldwide we are you know, known as a pay TV organization. So currently we are trying this model, but in future definitely seeing the potential of advertising in this country, we can go free to air. The sheer the extravagant way Bollywood movies are made, I think, is one of the main unique propositions of Bollywood. Romance is an integral part of Bollywood, and you know, the stories that touch the human heart, that is one of the unique points of Bollywood. And basically it is a celebration of life, which the global audience also now connects. In the last few years, Bollywood has changed a lot, and most of the movies are being made which cater to the global audience. And the size, the colors, the romance, the songs, the dance and music is something which is unique to Bollywood, and that is what makes you know, people attracted to Bollywood. Currently, Zee Nang is already available on various platforms in Thailand, which is CTH, GMM, PSI, DTAC and My World. In future, currently, you know, as you are aware that we've just recently launched this channel, and we are waiting for, you know, the response, and we're getting very good response from this channel. But our future is that we might go in for pay-per-view, and also connect with the various, you know, with the new technology. We are ready to move on with the various platforms that will be available in Thailand. One of the main fortes of Indian content, apart from Bollywood, is the drama series, which is something we want to showcase to the people of Thailand, and we want to, you know, very soon launch a channel for drama series from India. I'd like to invite all the viewers of PSI to watch Zee Nang, a celebration of life, 24-hour Bollywood movies dubbed in best quality Thai, and
enjoy the big extravagant experience of Bollywood right in your homes.ซีหนังบอลลีวูดในไทยเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับช่องซีหนังนะคะแนวนโยบายที่เขาสามารถผสมผสานวัฒนธรรมของคนไทยและอินเดียผ่านเรื่องราวของหนังบอลลีวูดได้อย่างลงตัวและที่สำคัญค่ะช่องซีหนังเขาเป็นคนรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ชมตลอด24ชั่วโมงแบบนี้นะคะโอ้โหถือว่าเป็นความสุขที่คุณผู้ชมสามารถที่จะรับชมได้ง่ายๆผ่านหน้าจอทีวีที่บ้านคุณผู้ชมเองค่ะและเห็นบอกว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการนำคอนเทนต์ดีๆในรูปแบบของซีรีส์มาให้ชมโอ้โหทีนี้ละติดกันงอมแงมแน่เลยนิกว่านะคะแต่นอกจากที่เขาจะมาบอกเล่าถึงเรื่องราวดีๆที่ซีหนังนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วนะคะวันนี้ค่ะเขามีกิจกรรมดีๆให้ชุมชนคนดาวเทียมของเราคุณผู้ชมชาว PSI ของเราด้วยนะคะโดยการมอบบัตรเติมเงินนี่เลยค่ะสำหรับแพ็กเกจที่สามารถรับชมช่องซีหนังได้เลยนะคะรวมถึงช่องอื่นๆด้วยแหละในแพ็กเกจของ Movie Lover นะคะคุณผู้ชมสามารถใช้บัตรเติมเงิน270 บาทเติมได้เลยขอบอกถูกกว่า CTH อีกนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องซื้อค่ะซีหนังเขาใจดีเป็นกิจกรรมพิเศษสำหรับเดือนนี้โดยเฉพาะนะคะกติกาง่ายๆค่ะเพียงคุณผู้ชมบอกว่าช่องซีหนังอยู่ในแพ็กเกจใดของ CTH PSI นะคะตอบมาโดยผ่านหน้าแฟนเพจของเราค่ะ facebook.com/zanswer นะคะ30 รางวัลด้วยกันค่ะเราจะส่งบัตรนี้ให้คุณผู้ชมไปเติมดูช่องซีหนังฟรีๆถึงบ้าน1 เดือนเต็มค่ะแต่รายละเอียดของช่องซีหนังยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเราจะมาต่อกันเบรกหน้าพักสักครู่เดียวค่ะ